Job hanze kwaqhuma uze nandulele udade wabo kodwa lichithakele manje. Lichithakele. Ivumile kodwa cacile ukusasa siyashayisa. Uvuka phi nanto kamntweni uvuka phi? Ndivuka lo mimango foni ngathi andinangxaki kodwa ingxaki zami zendilindile zichophile kwinto ezivuza umongo ngaphansi efundini. Nako walibona ithambo lebhuke kabini kuvela umongo ujinge. Driving the bush, they say. Drive on the rocks. After driving on the rocks, 5,000 rand later. Ingxakazipheli manje. Yabona ngoku even bendihambe ngayo khange ndibe nangxaki qale ndinayo ingxolo endiyivayo kweli ngapha ecala. Yani kuthe ujwarha wawuvula wafumanisa uba ikhona into eseyime ngomongo phaa imane ixhola yiyo libisenza laa ngxolo. Ngoku ndiyaqonda ke ngoba ndizayithina le nto madoda. Kufuneka ndizingele, kufuneka ndisendiyincame okanye ndiphinde ndibone licebo limbi. Andiyazi ndizawubona kodwa okwangoku akuzulunga. Kuzawufuneka ndizazi ngokuba ndizayincama okanye ndibone icebo limbi. Udala igudla lamawa yifuna iseyivisi iyakuxelela ngoba ya udala ndihambe ezigingqi yise mntanam. Abone andithembi nje uba ingxaki zami nowazi yandiva, ndiqinisele wazi yandiva. Ngoba ke ndiyayazi ekugqibeleni xa kujikwa kuzawujikwa nami ndibe ndigqibelise. Yeka nje ke wena uba laa mzuzwana ikhiqonda uba ezingxaki yintoni le nto kaSathana madoda engathi unayo indawo efuna ucinga uba fani uba nje uphinde uqomba suka ekugqibeni ndimdala zathi. Ke mani wazi yandiva mani nomtyholi lowo ohamba nazo uyandiva ndimdala unomtyholi kakhulu gqithi. Soyina libhityile for siqobe amnabhoko ndini phaa ngomso. Yabona ngoku ingxaki ezikhoyo zizawusombululeka mani ube ngathi khange zibe khona mani khabe ndizikhuphe zonto engqondweni ngoku ndihambile uzingela qha. Ndifuneka ndilungisele into ezimbalwa ndihambile uzingela. Avonini ndituthile mani echuku kodwa ndizawufika mani ngiyokudalanga uba idinga lethu beliloba kusemva kwemini intsimbi yesibini ze ndifike ke ndiyazi uba ndizawubeka icala okanye sizawuke siboma xa kuqala uphola sinawukhangelana emveni kokuphola ke siboma uba sinawuphinda siphinde nakusasa nakodwa kwezo nto zimbini ndiyaqana mba ndiyibone kodwa yandinika ithuba yaqhubeka yema yabuza impilo hayi izayifumana ndifunayo koo nto ezawutshiva imithi. Ngile nto yam yosuke ndiphithizela ndicinga yonke into esentloko nawo ngondiphosa le ndawo bekufama ndingene kuyo khona ndowujika esigabhini kwafuneka ndibuye umva ngoba kaloku indlela yona ndiyishiya ngemva kanye le ndlela bekuthiwe ze ndiyithathe hayi le mna ndifuna uhamba ngayo. Impazamo yami benye apha mna ndilibele ukubheka phambili apha leno ndiyenzayo kanti indlela ingena phaa inqumla phantsi kwentaba ngoku sendiphambili ndiyishiya ngemva lendawo bekuthiwa yeyona ndlela ndinongena ngayo kunale iphambili. Ndazi nona ndibheke phambi kombuyo umva kodwa ndizawungena kule bekuthiwa mandingene kuyo uba ke ndiyayibona ikhweza bemangweni andiqombi iyaqabela ngaphezulu apha entabeni. Before xa ndiphinde indlela kanti njengoba ndicimba mna izawuhamba phantsi kwentaba ikufaka phaa phakathi kwazo ikhona indawo engenayo kodwa nje bingena nje wawubona eli hlathi uqonde kakuhle uba apha kuhlala iinyamakazi zodwa apha zingakhona amarhamnqa nezinye iinyamakazi ezinotya nabantu apha. Eyobonini apha phakathi kwezo ntaba ijikele emva kwazo okokuqala sagqiba ukufaka ezindaweni oqonda uba awuthembi noba kukho amarhamnqa ngamanye napha. Ayicingi uba ibe kanti inyamakazi zalapha zihlala zodwa kwindawo enje. Ndinawunyikwa ndiqabele ndidibane neendlu lam ntaba ziliqela ndiqonde kakuhle laa nto bendiyicinga ndinyanisile amarhamnqa akhona apha ngoba yindawo enqumlelayo phakathi kwendawo yabantu kodwa ngowujonga apha njengoba kwampengempenge uzawuthi wakubani apha awukwazi nokufumaneka awukwazi nothini. Le nto bendizibuza yona uba apha kwampengempenge apha unawuzifumana nendlela ebungatheka nomntu xa unoba nengxaki lapha akho mntu onozokuhlangula kusezantsi ehlathini futhi ndiyarhamba koonyamakazi kuphela apha namarhamnqa ngapha akhona kodwa awanawutya mna ukwibhoko soze nenkomo hayi. Ukuhamba ndiyofika lelinye ibali kodwa uhamba ufika indlela ihambe iphele tu emveni kwezantyalantyala bezikhona zemvula zimke neento zonke uyachancathi uyowuwela kodwa uthi wawuqabela kodwa nde ndawuvusa mani ngaphezulu ndafika umoya imozulu yatshintsha akho uzingela kuzawuzingeleka apho kodwa ke ndiyofika xa ndifika ndabe ndiqonda kakuhle uba hayi asizuzingela wona le njikalanga hayi asizukwazi tu apha emva kwemini sawuzingela kusasa apho umoya mbi sawugqiba iphinde nengqelana ikhona ke ngoku.
mani zolile kodwa kwenza ibomba zonqanqana aqomba sazinyana ngoba ingqala ikhona nomoya omkhulwana. Ngokufika nje abafoni udilizela ukutya kokoko noma ingathi uzayothengiswa foni funeka utyetyisiwe. Uba ngathi uthula izinto kuthiwe nako okunye, uthi usithi kuthiwe nako okunye. Nanzi nemiqwayito nezinye izinto ndaweni komba kodwa mna ndizawulala emqwayitweni emveni koko udyakalashe naza aphathe emswane. Akodyakalashe notya imifino mani soze tu ngabantu bufuna ukugabha ukhupha nje uxakaca kodwa ndiqhube loo mqwayito ndiyowuqabelisa ndibe ndibomba kodwa ubuthongo kuyezisa. iPhone zisugcwele ngoku udyakalashe utya intwana utya amahlamvu utye nemifino watyela utya inyama nakondibhake yona kodwa ke yanelisekile mna ndizawulala ngokusasa liyapholisa. Ubhonyongo usiyile emnyango fonini bomba uZenani uzawubophelela mani mandithathe into zam ndilunge mna. Ngoku uyitshayile funeka uthethele into ngenyaniso. Laa nto yenziwe kulo nyaka kuphela ayizulungu manditshintshe nje isihlangu. Usiyile mna ngoku sazonxiba nje ufuna utshintsha nje isihlangu sizawubophelela kuba besibeke into yobana ngamayi noko xa seliphumlela langa Nje uZenani funeka ethethelele udade wabo nje babesengqusha udumo ngeselisithi gcinga icebo wawo wonke ingcibi apha emgwalana sizenyeleni ngelo xesha usengxakini ayinabasajika. Hayi ucabatha hayi uyakroka yena uba makhe sowukhangela uba khange kwenzeke into mna le ndlela ibinamagingxigingxi nokubetheka nokuthini bendiqomba mna hayi akho nto ndiyikrokralayo. Nangoku fona akhawuleza abhinqe noba ke ndanga fondini uhlonipha umzi uhlonipha igama uneentloni mani. Uzenani wenza ndifune ngayo kodwa ngosakroba asizibona nje uba siyabona sizoyithatha kodwa andifuni nalaa nto eyenzeke kuqala uba ndibeke uZenani nje phantsi betheke xa kufuneka ndiyithathile yona. Uzibona ihagu foni xa ibhadlile kakuhle ndithi gqa yimi imane ihambe phinde ihambe ngoku ubuxofu kufuneka ndibenzile ulungiselela uba ndibe ndibala uba kulaa mgama kutheni andikwazi. Idi lakho uyawuqabela phaa engemi efowunini bomba ingqondo le yayo inkulu ngankulu yakho ingqondo inkulu ibhadlile. Hayi masithathe indawo sinyuke ummango siyowukroba silande inqina siyofika sifike zikhwazwa ngoojambazi izawuba ikhona ingxaki. Ukho jambazi foni bangaphezulu hayi uzokhangela enye. Njengoba belibele ukhonya nje yonke into elapha emmangweni ezantsi imane ivundla ke ngoku ibomba ikhona ingxaki into ebonwayo ngabajambazi kodwa side sibone ezi nyama sizifunayo kodwa singaziboni iinkunzi. Ndiyabona umane kukhutshwa ootata bakubanjwe oomama. Oveni buza kumna ndisithi ndimdala unomtyholi umtyholi angenelele manzi ndisithi ndiyamthelekisa uZenani ndalile kandisalatha kanti umgama lo bendiwuthekelela ndithekelela umgama okude kunalo mgama inyamakazi kuwo. Unganayo nendawo eqondayo uba isindile ngole nyamakazi olu hlobo azinabe zime ndathi kodwa ndimbombozela uba ufuna usinda hamba ungemi. Kodwa ke efowunini ndisendakubalelela u-250 ngoku ngu-244 lo wayo qabela ngaphezu kwayo qoma uthulo olungakanani kodwa ke sawubona uba ziyeza ngozawufika hlala sawubuma senze njani ayivumi le nyamakazi. Uthule belivuka phaa fona lungakanani zajika zenyuka sowuma ku-284 phaa ezantsi kwala maphiko zibonakala kaluzisa. Ndathi sendalathile yaphinde yaguquka yandibuza impilo yabuba ndiqiniseka into ndiyenzayo ndabe ndiqonda ngoku ibhude ngokuma bekufama ndihambe yanema ndathumela sadibana ma.
There she comes. Yeah, there she is. Yeah, down. This is a redemption now, because I had hunted these things with my 223 and they did those directions. Dropped the 223, went in the mountain and they went. Kutsho wona nandishilo. Hayi, uzenani uzayithethe into nyanzole nyamakazi. Tyhini. Ifane nje yangathi. Apha ezantsi iphose ke nje bengakwazi ukuthekeleleka kakuhle umgama ngale nto. Kodwa ithe yawuma phaa wathekeleleka kakuhle. Masidibane. Achithekele achieve medium. Boneka iguqa phaa. Ibingenawo ngabhuqe funa lo Zenani kuphehla isilawu ngobe kunyanzele ibichophe funa ingemenyawo. Kodwa funa kule ntsokolo engako kungathi uzibophelele uthi ucofe ngolhlobo ekufanele ucofa ngalo. Nansi into eyakubonisa uba bekufanele uyacofa kusetyenzwa kanzima. Eleke emvulo silapha naku kuza kuma amagqomu. Eleke emvulo sinedinga kodwa ukazibophelele kweli dinga ubuzazi into obuzalifumana qho ngomvulo funeka ulikhangene. Yo, ngichitha ke ivumile kodwa cacile uba okusasa siyatshayisa ungekathini nothini siyatshayisa. Ewe mani ndinayo indawo exolileyo ngoZenani ndithethe into ngenyaniswa uba ke belahlekiswa kwandini. Kodwa ke ngaphandle kwaleyo ungazicimba ngokuzingela ugqityiwa ucinge inyamakazi ingeke suke efiyeleni ingekahlahlelwa ncam inyamakazi sizawuba ngumsebenzi ongaphaya kodwa kwangoku Ndinayo uZenani uyithethelele into ngenyaniswa kukhona esikroka futhi ke wenzile ngehlobo endiqiniseke ngalo ndimqhalo bemlandile abemlahlekisa kodwa hayi phaa ngaphesheya uzamile yalala ke into yamantu kungoku ke ngoku nje isuka phaa phansi kwendaba izotshwa ngamagxa endoda kunani kodwa mani. Into esakufika phaa sileqa uba mayidibane nomkhengi uba sisanda kukhupha isiphakathi. Eyona nto isibangela uba sikhuphe isisu lamathumba lavela dumbe yabola. Fumanisa inyama udibana nayo ihlaza ngaphakathi. Xa sikhupha yonke loo nto sidibane nelwathi isaphelele kodwa funa ndiyozela mani. Hluthi ndiyozela amandi ngicela ukuzingela ngomahamba ngicela ubuthongo kodwa ngile nento bawuyithi ndanza uthutha amanye udaba buyele kufanele sandibophelela mani ngasikana ndilibelanga nto kodwa ke akho nto ndiyilibeleyo gqibekile mani uzingela akho nto noyihlole lesihlalela ngoku safunandihlinziyo uba ke siyifake nje emkhenkceni ayibeka ke ngoku ndiyachulwe ngomnyuka apho kodwa unani. Endileqelanga mani lingathi litshisa apha ndithi ndisiza lamathafa ndibe ndisitsha mna ngaphakathi kule nqwelo ndide ndifike nenyama seyijikile ngokumbala itshile. Ngaphandle koko kandikwazi uhlinza abantu uba ndiye ndabona uba elizawutshisa ilanga mandithethe ngokukhuleka ngoku kwakusasa. Kodwa nako akuvelanga kodwa kuba into endivele ndandayibona mani uyoyisa kwam ndaqomba ke ndiyiqubule uba ndisenalo ithutyana elincinanana lexesha endiqomba ncim ndingayenza le nto kudala ndithi ndingayenza. Ndinayo ke into ethi mbi into ndizixela naze ndibhidwe into kakhulu uba kudala ndiyijonge yabo ndingayenza le into. Wandiyeni ngawuseyike kodwa uyabona uba hayi ndawuhlinza ndihlinze ndibe lithunzi kodwa akunani ndiyoyisile kodwa iyavakala akunani uyidibanise nomkhenkce ndabe ndiyibone yho. Efonini ndike ndathi ndifikile ndaqubula ndalala imilenze lingemva ndabona kukho into ekudala ndiqonda uba ayinandibhida kodwa funa ndidinwe ilwimi lingaphandle. Iyasebenzisa into osila inyama kodwa ndiyabona ixesha lam ndilityele budengeni utya inyama esethanjeni oko le ubilisa oko ndifuna isilwe ndize kusile kancinci hoyikana ndivele ngemithi ngoba ndiyibonile ngoku akhange kube kudala ke ndiyenza ndafumanisa uba ndiyayibomba ibhekisa ngaphi qha yintoni engayifuniyo yintoni eyifunayo ngoku ke kusele nje kancinci mani kodwa ke hayi akunani sekuphupa phambili. Akude kubekho nto wena endiqonda uba xa ndicinga uyenza ndide ndingayiboni tu kwaphela qha lixesha elingekho. Ixesha lingekho nje lilitshaba limka neengxaki ondihleli nje usathana uyakuvavanya kodwa ndimdala nomtyholi mani. Kudala ke efonini ndiyagoduka hayi ngoku udumo lihlatyelwe ndiyekhaya qha kodwa sekunoba kutheni loo nto ivelayo kodwa ndiyaya ekhaya kumnyama ubomvu qha ke into esafunekayo funeka sicinga icebo nodrago uba sizamza njani ngale ibiphuka umkhono kodwa akunani
Ubuphuke ndisaye ekuzingeni anguphuke ngoku kodwa kakunani. Ndiwuvile ndisaye ekhaya kulaa veki ndeva uba ikho nto engahlali kakuhle. Abeleke nditshona esiginqeni kakhulu qu nathi ijwarha ukrobe phaa nyhani ke konakela kodwa khona ndiyakona. Nje manze engxakini nje ujwarha uzityela itheko yena uva kamandi ume ngonixeba kaloku wenza le nale kodwa ke kuyalunga. Ya mkaya. Ford Ranger V8. Kak body good heart. Efoni loo nto iyo nam utata usezawubuya emgodini eRhawutini abuye andithele inqwelo kodwa ke kuyalunga. Ja meneer. Your Ford Ranger is going to be back on track. I received all the parts. Got it for half price. Jwagas discount. You know most. From 5 grand to 2.5. Unayo inhlanzi yena kodwa kudala ndidomboza uba bayakhala abantu abafuna uncedo uthi hayi nansi ingxaki yakhe. Time for customers. If I was unemployed, no problem. But being employed 8 to 5, always on standby. You guys won't have patience for me. You take a car this week, they want it today. You take a car now, they want it tonight. Not gonna work. You leave the car, you can come get it again over a week. Okay. But too much Still. pressure. Still. Stress. Iwafo niyafana ozinandi manje ngiwelo phone siyayithanda thina siyaphila yiyo kuba ke ugqibeleni ucimana ngabancamo zinandi kuba bengathethi inyaniso zamacenga abade benze lento ndiyifunayo ndimdala kunomtyholo umtyholo iyongo nasemini nasebusuku. Kona ke noko umtyholi ndiyarhana buyaqonda ngoba uyijonga kodwa ke bendingenaze ndiyincawe bendinike amaxesha amnandi xa uhamba ngayo nawo xa ukhweli nje yonke into nje siyenzayo ngayo kodwa ke hle ndinayo kwingxakane nayo kodwa ke no ingathi ziqabela ingxaki zayo andazi uyawulandela kodwa ke uzawufuneka kugqithele mani ukuzenye into ngoko ndigqibile ngalingu. Aventhe xa lisiya kunini lo langa litshona ingxaki noko zisombululekile ezi besiphambi kwam ndingayazi ke zizilandelayo zizayo kodwa ube komnye umfo waphelaleni manohlabe ludume beke wasibize nenkomo ngomnyaka apha kule minyaka edlulileyo phofu saxa kweyiloo nkomo funa uyacaba ingqolerha kodwa zezikadyakalashe. Mfonini kwalo mfo wakuthi ukhalayo apha beke wasibiza enkomeni yakhe ngomnye unyaka apha ngoku nenkomo wayezithenge phaa elalini ngomnye udada kwahamba ixesha elide esingafumaneki zathi zawufumaneka wamane efumana yanye kwakho imazi yokugqibela hayi yala yona ndanga ayifuni rhintyela ayifuni ntoni ingathi ayifuni nomntu ngoku xa kandingomntu ukholwayo ukudubula nkomo lona yefo uyadomboza uba kudala ngoku ineminyaka mithathu ngoku ehamba phaa elalini nomgqibelo ehlapho ikhangela ayifumaneki qho ngoku ke bedomboza sithi makancede kuloo nto leyo zange ndibone kodwa andikholiseki mhlawumbi ndakuphatha into ngenyanini. Emveni kuzo zonke ezo zinto mani iingxaki zam mna sezibe ninzi phofu ke ngaphandle kweengxaki ndise ndixake kubona uba zikhona izinto ekufuneka ndizibeke emva zikhona izinto endifuna ndizibeke phambili ngoba yonke into ijikeleza le nto yoba ngomvulo funeka kube kanti kukho idinga elingaxoxisiyo elingabuzisi iba liphi kodwa mani foni inkawu foni ijingisa amatyala aluhlaza fonini ode imeko endibethayo mna kuxakeka ngoba yeba zonke izinto ziyenzeka heyi ndixakiwe mani uba ndizawuyenza njani le nto yokugoduka uba ngosekusemva kwemini kodwa ke ndisafuna ugoduka phofu ke ndinyanzelekile uba bendizibophelele inzima into uthetha into ndingayenzi fondini ngoku eyi akufuneka ndiyile mna. hayi ke yangena intaka endlini ngoku xa ndikhangela lo mfo ayayicholwa ngundathi hayi kufa kufikile kuzofuneka ndihlengahlengise ecebo limbi. Ingxaki ngokuxakeka uba lo bawo akafumaneki nanoba sesehlathini okanye batheni ngoku xa bengafumaneki andikwazi ucwangcisa ngoba ilanga liyawunina ngoku ngoba neno ndivuke ekuseni okanye ndihambe ngoku. Kuyalunga bawo. Khona kwenza kodwa njani wena ndangam. Hayi noko kuyalunga ngapha. Mna ngoku ndiyaphuma bebhayi nongcambo esinawo ndizawuqala erheni. Oh ya. So wena uyehla ngoku hayi uvuke ekuseni. uvuke ekuseni ngomso. Noko kwesa kungxako okoyona sosigungu wena bayalezile phana esitwana. Hawu ngxa. Hayi kodwa
umcimbi usamenjalo nami zawatshela nje ungcwaberhini kodwa nina nawukhabe niqhubekeka Akwangxaki. no hayi kwesa ukuthi sendiyilungisile njalo Oya. Ke thethile ngayo ucacile uba kuthethwa ngayo phezu komlilo kamkiseli uyavela. Uthe wawuvela nangokwenzeka into wena ngabasavana ukuba mna ndiyacinga uba manivuke ekuseni banza ubambeka ngoku ndithi ndibenganingi ndiyofika endlini. Ngoku manje ndizikhabe ekuseni qha ke ndiyazi uba ndawuleqa elalini kodwa ke intsimbi yesixhenxe kuyawubetha ndingena elalini. Ndiyazi ukuba ke loo nto kuthiwa iyenzeka. Kodwa yenza uthutha ngoku manje. Ukuthutha qha ndisenengxaki ezimbalwa nje apha ngasentla ofana kona sebhayi kungoku zingaphinda ndibuyele ebhayi manje. Ndiyayazi ukuba idinga lifutshane kalinje namhlanje langomvulile lokuzingela liphinde libe lifutshane kangaka kodwa ngoku uyayibona iimeko zininzi zixananazile. Kungoku andikafiki kwaseGqeberha kuzawufuneka ndiphinde ndinyuke ke ngoku ndileqe eGqeberha kanti ndisaleqa ekhaya elalini.